Oke, jadi aku mau unboxing blind box yang aku beli. Di sini ada blind box artis BTS, terus ini Wakuku. Ini apa sih namanya? Nomi tema Christmas. Tapi aku Islam gak apa-apa kan kalau boneka. Nih, kita buka yang mana dulu ya? Yang ini dulu deh, yang paling kecil. Padahal ini udah tahu isinya si Jin ya. Ini aku kira aku padahal pengennya dapat yang jongkok, nggak suka ya. Kita mau buka ya. Mantap. Dua kali. Mantap. Tak dapat yang mana ya? Udah tahu kan di sini. Kitanya jangan ikat. Lucu juga ya, bagus. Itu lucu. Ini artis BTS bukan kali? Bukan ya? Maaf kalau aku salah, soalnya ini aku nggak tahu artis apa ini tuh. Artis Korea kah? Kita coba lihat kartu. Ini kartunya ya guys. Satu di hatimu, jangan lagi kamu cari-cari. Bentar, ini ya guys penampakannya tuh. Lucu kan? Bagus kan maksud aku. Oke, kita masukin lagi. Kita masukin kartunya dulu. Kamu cari-cari. Udah. Ini kita buka yang mana dulu ya guys? Cip bangku cup, pilih yang mana yang mau dibuka. Ini aku mau buka. Aku sih pengennya dapat yang abu-abu, kuning, terus pink sama coklat, terus sama warna ungu sama secret. Oranye aku gak mau, gak suka banget. Bukannya dari bawah aja lah ya guys. Ini aja lah ya guys. Mana ya? Pilih aja kali. Bisa.
Ya sobek. Kita jangan lihat kartunya. Aku yang paling mau ungu sama indah. Mantap. Kita dapat yang banyak. Dapat warna apa guys? Dapat warna apa? Dapat yang paling aku mau guys. Gemes. Aku dapat yang singrok. Kita ambil topinya. Ini topinya. Ini kalung. Ini kartunya. Dapat yang singrok guys. Ini gantungannya, terus ini kalung. Kita pakai kalungnya aja kali ya. Lah. Ada yang tahu guys? Ini apa? Kok gini? Emang kayak gini ya? Oh gini. Lucu banget guys. Kita ini. Aduh, nggak cukup lagi. Tar dulu guys, aku skip. Dah lah, ini kalungnya susah dipakai guys. Jadi topi dulu sama gantungan. Kita pakai topi dulu, lucu banget. Gemes banget sih ya. Satu lihatin. Jangan lagi. Tuh. Topinya bentar. Yang itu lihat ke sini bukan? Tuh. Ini tinggal itu doang. Kalung kita pakein. Guys, sudah aku pakein ya kalungnya tuh. Ini. Tuh lucu banget kan guys, lucu banget. Tapi topinya aneh banget. Coba. Topinya malah kayak gini guys. Ini baru lucu. Bentar, kok topinya gini mulu dah. Ini ya guys, udah lucu banget. Aduh, aku mau unboxing yang ini, cuman aduh, rekamnya gak sempet banget guys. Ngerekamnya gak sempet. Sebentar lagi. Itu sayang kan dibuka. Ya udahlah ya guys. Nanti aku buka ini. Bye bye. Tunggu part 2 ya. Part 2 nya ya. Bye.